Teˇ g'aˇ le le htaꞈ မင်္ဂလာပါ, สวัสดีค่ะ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon tcuhˉ peuˬ lonˉ maˇ shaˍ hpa lo kanˉ te chehˇ ve bon huˉ bon naˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ keu ve leh, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ nyi to henˇ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te taˉ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to tiˉ k'o, peuˬ taˉ ve ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ kaꞈ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ le. Shawˉ hpawꞈ law k'o, 14 nyi kaꞈ biˇ-oˬ lawˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aˬ hk'e te leh gaˬ la leh, awˬ yanˇ meh teˇ hkui nehˇ tiˉ peu-eˬ ve hk'e le te leh g'a te hkanˍ caˇ laˇ ve le. Chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ 14 nyi chi awˬ maw jaˇ dawˇ kaꞈ maˇ heˆ law le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui nawˉ hkiˉ Hkaˍnanˍ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ g'a k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to leh ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ Saˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ leh ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon tcuhˉ peuˬ lo kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shaˍ hpa awˬ hoˉ le kanˉ g'awˆ paˍ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ awˬ yanˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi ve awˬ hk'e leh Reverend Doctor Htam Ciˉ Lianˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve kanˉ g'awˆ paˍ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ yawˇ leh ngaˬ awˬ to chaw kaˬ lo gaˬ la leh, teˇ geh bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ g'a mawˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Chiˇ mvuh-a veuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi ve htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ Saˍ laꞈ Hehˉ loꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'a jaw sheˍ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ sehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu meh laˇ tuˬ, mvuhˇ naw G'uiˬsha te la puiˉ ve htaꞈ k'aw jaw hk'oˆ lo g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn tawˆ la ve chi lehˬ, mvuhˇ naw G'uiˬsha te la puiˉ ve htaꞈ mawˬ k'aw yaw leh taˍ uiˍ cawˬ ve pa taw yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ te hpanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui teˇ geh hpaw chiˇ mvuh-a. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te taˍ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yeˬ tawˆ la leh, uiˍ la leh meh la tuˬ awˬ pon te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu meh laˇ tuˬ, mvuhˇ naw G'uiˬsha te la puiˉ ve htaꞈ k'aw jaw hk'oˆ lo g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn tawˆ la ve chi lehˬ, mvuhˇ naw G'uiˬsha te la puiˉ ve htaꞈ mawˬ k'aw yaw leh taˍ uiˍ cawˬ ve pa taw